Monsieur le Président de la République française, mon cher ami François Hollande, je voudrais tout d'abord exprimer ma profonde reconnaissance pour me recevoir chez vous à Toulouse. Le fait que nous soyons ici ensemble, côté à côté, cela veut tout dire. Merci, Monsieur le Président. Merci, la France. Je voudrais dire quelques mots devant vous, toutes les personnalités qui sont ici, les rabbins, l'archevêque, les dirigeants, les représentatifs, les ambassadeurs, les dirigeants de la communauté juive, mais par-dessous tout, les familles désolées, des victimes juives et non juives. Ma femme Sarah et moi, nous sommes tellement émus pour tant de douleur, pour tant de courage. Et ici, aujourd'hui, dans l'école juive, je vais, Monsieur le Président, je vais parler dans la langue de la Bible. נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. כך כתב המשורר הלאומי שלנו, חיים נחמן ביאליק, אחרי הפוגרום בקישינב ב-1903. Même le diable n'aurait su imaginer qu'un crime de sang soit commis contre un enfant. Voilà ce qu'a écrit notre poète national, Bialik, en 1903, après le pogrom de Kishinev. ו-40 שנה מאוחר יותר, טבחו הנאצים על אדמת אירופה 1.5 מיליון ילדים יהודים. Et 40 ans plus tard, les nazis ont tué sur le sol européen plus d'1 million d'enfants juifs, plus d'1,5 million d'enfants juifs. וב-2012, כאן בטולוז, רוצח שמונה על ידי אותה שנאה יוקדת, טבח 3 ילדים יהודים קטנים, מרים מונסונגו בת 8, אריה סנדלר בן 6 ans, ואחיו הקטן, son petit frère, גבריאל סנדלר, בן 3 ans, ואביהם יונתן. Et ici, en 2012, à Toulouse, un assassin qui était animé par exactement la même haine a assassiné ici 3 jeunes enfants juifs, Myriam Monsonego,
âgé de 8 ans, Arie Sandler, âgé de 6 ans, et Gabriel, son petit frère, âgé de 3 ans, ainsi que leur père Jonathan. אילו יכול היה הרוצח טובח כל ילד יהודי שנקלע בדרכו, בדיוק כמו הנאצים. S'il en avait eu la possibilité, cet assassin aurait tué chaque enfant juif qu'il aurait croisé sur son chemin, exactement comme les nazis. אבל יש שני הבדלים גדולים מול מעשי הטבח שעשו בעם היהודי בעבר, לעומת הרצח שבוצע פה. Mais il existe deux immenses différences entre les assassinats perpétrés contre le peuple juif par le passé et les assassinats perpétrés ici même. ההבדל הראשון הוא שבימים האפלים של הנאצים והפוגרומים שקדמו להם, רוב הממשלות באירופה לא נקפו אצבע כדי להילחם ברצחנות האנטישמית, וחלקן אפילו שיתפו פעולה עמה. La première des différences, c'est que dans les journées sombres du nazisme qui ont suivi l'époque des pogroms, eh bien, les gouvernements européens n'ont pas levé le petit doigt. La majorité des gouvernements n'a pas levé le petit doigt contre la folie meurtrière antisémite. Certains y ont même collaboré. ואילו היום עומד כאן ידידי נשיא צרפת, פרנסואה הולנד, שמדבר בתקיפות נגד האנטישמיות ופועל בנחישות נגדה. Et voilà qu'aujourd'hui, je suis ici avec mon ami le président François Hollande qui parle de façon claire et déterminée contre cette folie et qui agit contre elle. ידידי, נוכחותך כאן היום מבטאת את רוח הרזיסטנס, רוח ההתנגדות לרשע ולרודנות, אותו הרוח שהובילו אישים מרכזיים בצרפת, מז'אן מולן ועד נשיא צרפת היום. Monsieur le Président, votre présence ici est animée par l'esprit de la résistance qui a donné à la France des dirigeants et des personnalités comme Jean Moulin, jusqu'à ces dirigeants d'aujourd'hui, animés par cet esprit. אדוני הנשיא, כמו קודמך, אמרת אתמול שמי שפוגע ביהודי צרפת, פוגע בצרפת כולה, וזה בדיוק מה שההיסטוריה מראה לנו. Monsieur le Président, tout comme vos prédécesseurs, vous avez dit hier, qui touche un juif de France touche à la France. Et c'est exactement ce que démontre l'histoire. ההיסטוריה מלמדת אותנו שמגפת האנטישמיות מתחילה בתקיפת היהודים, אבל מהר מאוד היא מתפשטת הלאה ופוגעת באחרים. L'histoire nous enseigne que l'antisémitisme commence par l'agression des Juifs, mais que très vite cela se répand à d'autres. כל מי שאינו מכבד את זכויות האדם של היהודים ירמוס באכזריות את זכויות האדם של אחרים. Tout un chacun qui ne respecte pas les droits de l'homme des Juifs ne respectera pas, et cela souvent de façon cruelle, les droits de l'homme des autres. ואם לא מכבים את אש האנטישמיות בתחילת הדרך, היא יכולה להפוך לשרפה גדולה שמכלה כל דבר שעומד בדרכה בהמשך הדרך. Et si l'on n'éteint pas le départ de feu de l'antisémitisme, eh bien, cela se transformera en un incendie qui se propagera pour consumer tout ce qui se dresse sur son chemin. ולא במקרה, הרוצח בטולוז רצח לא רק יהודים, אלא גם חיילים צרפתיים ללא הבחנה,
נוצרי ומוסלמים כאחד. Et ce n'est pas par hasard si l'assassin de Toulouse n'a pas uniquement assassiné des juifs, mais qu'il a également assassiné des soldats français, chrétiens et musulmans, sans aucune distinction. השנאה הברברית של המרצחים מאיימת לא רק על היהודים, אלא על הציוויליזציה כולה. La haine barbare de ces assassins ne menace pas uniquement les juifs, mais toute civilisation digne de ce nom. אלה שמחפשים סיבה לשנאה אינם מבינים שעבור רוצחים אלה השנאה תמיד תמצא סיבה. Pour ceux qui essayent de trouver une raison, une explication à cette haine, eh bien, ils ne se rendent pas compte que pour des gens qui sont haineux comme ça, la haine trouvera toujours sa raison de haïr. אבל יש היום מנהיגות בצרפת שמבינה עיקרון פשוט. שום דבר אינו מצדיק אנטישמיות וגזענות. שום דבר אינו מצדיק רצח ילדים. שום דבר אינו מצדיק את הטרור. Mais il y a aujourd'hui des dirigeants en France qui comprennent ce principe très simple. Rien ne justifie l'antisémitisme et le racisme. Rien ne justifie l'assassinat d'enfants. Rien ne justifie le terrorisme. ושום דבר אינו מצדיק פגיעה ביהודי צרפת, קהילה גאה ומושרשת, שמאז ימי רש"י, לפני 1000 שנים, תרמה רבות לעם היהודי ותרמה רבות לעם הצרפתי. Et rien ne justifie que l'on s'attaque aux Juifs de France, une communauté fière et enracinée qui, depuis Rachi, donc depuis un millénaire environ, a contribué au peuple juif et au peuple français. ויש גם דבר שני, une autre chose. Et il y a également autre chose, très important. שהשתנה מאז שבוצעו הפשעים הגדולים נגד עמנו במאה הקודמת. Quelque chose donc qui a changé depuis que l'on a perpétré ces immenses crimes contre notre peuple au siècle précédent. היום יש לעם היהודי מדינה. היום יש לעם היהודי צבא. והיום, אחרי 2000 שנה, יש לעם היהודי את הכוח להגן על עצמנו, להגן על מדינתנו מול אלה שרוצים למחוק אותנו מעל אדמתנו. זה מה שיש לנו היום. Aujourd'hui, le peuple juif a son propre État. Aujourd'hui, le peuple juif a son armée. Et aujourd'hui, après 2000 ans, le peuple juif a les moyens de se défendre contre ceux qui veulent nous rayer de la carte. Voilà ce qu'on a aujourd'hui. בהגדה של פסח אנחנו קוראים בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם וכך גם בדורנו. Dans la Haggadah de Pessah, on lit toujours un passage où il est dit que dans chaque génération se lève quelqu'un qui veut nous détruire et le Saint béni soit-il nous sauve toujours de leurs mains. Et il en est ainsi dans notre génération également. המרצחים הטרוריסטים, כמו הרוצח הזה בטולוז, הם רוצים לשבור את רוחנו ולחסל את עמנו.
Les meurtriers terroristes, comme celui qui a sévi à Toulouse, veulent briser nos forces, notre esprit et exterminer notre peuple. אבל אנחנו לא נשבר, כי אנחנו עומדים על כתפיהם של 200 דורות של עמנו. Mais nous n'allons pas nous briser. Nous sommes sur les épaules de 200 générations de notre peuple. באתי לכאן מירושלים, בירת הנצח של עם ישראל, כדי להגיד יחד איתכם, אל מול כל שונאי ישראל, 3 מילים ברורות. Je suis venu ici de Jérusalem, la capitale éternelle du peuple d'Israël, pour dire avec vous et pour dire devant tous ceux qui veulent notre fin 3 mots extrêmement clairs. Am Israël Chai. Le peuple d'Israël vivra. בואו נשיר זאת בקול רם, כדי שקולנו יישמע בכל מקום שבו הטרור ניסה לגדוע את חיי עמנו. Chantons-le ensemble, à voix haute, pour que ce chant s'entende partout là où le terrorisme s'est attaqué et nous a endeuillés. בטולוז, בבורגס, במומבאי, בבואנוס איירס, במעלות, בדולפינריום בתל אביב, בבית משפחת פוגל באיתמר, עם ישראל חי. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, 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 עם ישראל חי.